qito. Dara ga na Coca-Cola, e? Au na nanuma sara dua na italanoa, e? O koya, o koya. Talanoa me vaka me dua na koronivuli mai Yasayasa. Sa tukuni vei ira na gonevuli. Ira gone, ni suka na yakavi nikua, ni lai vola mai dua nomuni vosa vavalagi, se bera ni rogoca ko nomuni qasenivuli kei ira na nomuni itokani. Ia, dua na cauravou e dabe toka loma ya, yacana ko Vadra. O Vadra, a iotioti ni bese na i Vadra. Oi. Ia. O Vadra lai rogoca ga mai Lau, mai Yasayasa, e dau volai tu na dra ya, na dra ya dau vakatakatara kina na niu, e? Na niu. Ia, vakatakatara kina na niu. Qai tu na kena veivosa vavalagi. Vaka me volai tu. Notice, use qanibulu for copra dryer. O koya. Sa mani emu ko Vadra ina dra ya. Se dau so e dau kaya, tabu na takoso. Tabu na takoso, e? Me vatu ya, e? A qai kada ni ko Vadra ina dra ya. Vola vinaka na vosa vavalagi ya, notice, use qanibulu for copra dryer. Sa mai sogota ko Vadra na ivola. Mai qito tu yani na kena yakavi. A oti tu na homework. A oti homework i Vadra. Ia. Io, o Vadra gone ni vuli, so gone ni vuli e tuba, so gone ni vuli e tiko, so gone ni vuli, lako mo qasenivuli, tu rawa ni ki tuba o Vadra. Io, tavi vuli, e? Siga tarava me lako o Vadra, sa kauta tu yani na nona ivola. Qai curu tiko mada ni kalasi, sa dolava tiko yani na nona ivola ni vuli. A oti tu na homework. Sa oti tu homework. O ira kena qori tavala. A lako yani o Vadra na nona homework. Lako yani o Vadra. A biu ga o Vadra. A mai rogo liga tu yani na nona sa raqava kina ni ko kea volata na nona homework. Sa lako mai o Vadra. Sa lako mai o turaga qasenivuli qai raica na nona ivola. Pa! I Vadra. O iko vaka ko vakarorogo me cau kaya. Vadra, tucake mada wilika nomu homework vei ira na gonevuli. Sa mani tucake o Vadra na nona sa raqa. Notice, use qanibulu for copra dryer. Vakaraici ira. Sa qai mani sigi bera ko qasenivuli. Qai kida tale ko Vadra. Sa kaya vei i Vadra. I Vadra, a kena vakaviti. Kena vakaviti, Vadra. Oi, vinaka tale vakaviti. A kena vakaviti. Koya, koya. Sa qai takila ko Vadra kena vakaviti. Koya. Sa qai wilika ga mai ko Vadra vakaviti. A tu vosa toka mai. Notice, notive. A use, e qanibulu. A fori. Qai sigi kila tiko ko Vadra copra dryer. A sigi bera o qasenivuli. I Vadra kena iotioti. Kena iotioti Vadra. Jone lako vapaipo. Sa rogoca ko Vadra ni sa lako vapaipo. Sa tekivu luluvu cake, sa tagi. Notive. A use, le. Qanibulu, le, le, qasenivuli sa dredre sara ga vei au mo kale. Se ka tu ga sa toka na paipo. A copra drika. E da gona mai sala ira gonevuli, e? A gonevuli me da gonevuli, e? Ia. Eda vakatakina vinaka sara na vuli, eda kakua ni tuba, se da biu vuli, koso, e? Na gonevuli, vuli, me da kakua ga ni vakaivana. Na qai gone tukuni mai kina, mo vakavisitaki na meca vakapalagi. Sa ko copra drika.